Naabuan na rong naini sa Juban, Sorsogon aga ka nakaaging Domingo. Ang pigtutukdong dahilan kan kasulo, ang napabayaan na nakasinding kandila. Nangyari ang insidente sa Purok 3 Barangay Calateo sa nasambit na banwaan. Kasuod mang hapon kan maipaabot pa sa naini sa mga bumbero. Sigun kay Fire Officer 2 Mark Mendizabal, ang Fire Arson Investigator kan Juban Fire Station, nagluluwas sa saindang investigasyon na napalimanmanan kan 26 anyos na tagharong na si Gomela Anyola ang kandila na pigsindihan kaini sa altar. Huli tagibo sa naman sa light materials ang Harong, marikas na luminakop ang kalayo. Base mo ko sa interview ko pa ako na kilala ko. Tinarang ko ba ang victim po sa kandila ko na pinagtakya ko sa altar. Bedroom ko nila sa may kwarto ko at program ko ang pamilya ko. Dai man nakulugan sa insidente si Anyola asin ang kaibahan kaining tulong aki, makalihis na makaluwas man tulos sa saindang nasusulong harong. Para mientras na nakikisirong ang pamilya sa daycare center kan nasambit na lugar. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang BFP na imbis ang pagkuha nin video kan kasulo, inuto na muna ang pag-report sa otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Binaba mo dito na yung